Nyob zoo na, cov viv ncaus, nej puas muaj leej twg xav noj cov txiv no los? Nej puas muaj leej twg xav noj cov txiv no? Cov txiv no mas nws noj tas mas koj qhov ncauj dub heev li na. Muaj ntau heev li na. Nej saib muaj ntau kawg li os. Nej puas muaj leej twg xav noj cov txiv no na? Niam tub rov qab mus noj cov txiv no. Hauv kuv tus me nyuam me no thiab kuv tus me nyuam tub hlob nws nyob pem thiab. Peb niam tub mas peb mus yug tshis tsheej hnub tsheej hnub xwb os cov viv ncaus. Kuv tus txiv nws mus ua zog lawm thiab ces tshuav peb cov niam tub lawm xwb no. Peb cov niam tub es nyob es ua qhov me ntsis teb thiab yug tshis thiab tseem ua li no thiab mas sab kawg. Nej saib ntau heev li na, nej puas muaj twg xav noj? Noj cov txiv qhov ncauj dub dub na. Me tub, los no muab koj noj. Cov txiv no mas kuv ob tug me nyuam mas nyiam noj heev li os. Yog hais tias nej twg xav noj no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv xa rau nej na na. Laiv xwb tej thaum nej pheej tsis xav noj cov txiv no thiab os. Nws qab qab tab sis noj tag qhov ncauj dub dub nws tsis zoo nkauj lawm na. Tab sis nws tsuas zoo, nws tsuas tsis zoo ib pliag xwb na. Nej puas muaj twg xav noj thiab os, noj qab thiab os? Kuv tus me nyuam tub tab tom nrhiav na, na me tub. Na na na. Muab rau kuv tus me nyuam tub xav nrov qhov na na.